တော့ဝဲတို့တိုးချဲ့လုတ်ကန်တဲ့ခါမှာဆိုရင်တော့ program တွေဘလို့တိုးချဲ့တယ်ဆိုတဲ့အဲဒီလမ်းတွေကိုပြောမှာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ software တိုးချဲ့တဲ့နီလမ်းမျိုးစုံဖြစ်ကြတယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီမှာဆိုရင်နီးလုံးစုံတွေကိုနော်စနစ်တကျစုစည်းပြောမှာချင်းကပ်မှုကိုအသုံးပြောမှာဖြစ်တယ်အဲ့တော့စနစ်ကျစုစည်းတဲ့ချင်းကပ်မှုကိုသုံးရမယ်သုံးတဲ့ခါမှာဆိုရင်တော့နော်ဒီလိုရှုပ်ခွေးတဲ့ကြံစည်တွေကိုစနစ်ကျစုစည်းတဲ့ချင်းကပ်မှုနဲ့သုံးရမယ်သုံးတဲ့ခါမှာဆိုရင်အဲ့ဒီမှာစနစ် program ရဲ့အစီအစဉ်ကိုပြီးဖို့လိုအပ်တယ်အဲ့အဲ့လိုလုပ်ချင်းအပြင်ပို့ပြီးတော့လည်းအစီအစဉ်ကိုသိစီနိုင်တဲ့နောက်ပြီးလူပေါင်းများစွာလည်းပဲဒီအလုပ်မှာဆိုရင်တခါလေတူလုပ်နိုင်တာဖြစ်တယ်။အဲနောက်တစ်ခုကအဲ့ program ကိုလည်းပဲနောက်ချိန်မှာဆိုရင်ကောင်းမွန်လာထိန်းသိမ်းနိုင်တာဖြစ်တယ်။ software development techniques in a software solution as seen that there are number of different software development approach however a number of techniques can be identified in a structures approach that may also be applied in the other minds and others these techniques are we be look at the intent of a structure approachBut keep in mind that they may also be applied to those other methods. Structure approach to the complex solution. A number of different techniques can be used to it in the development process. These techniques will make the launches of the program more visible as well as allowing a number of different people to effectively work together on the project. These techniques will also make it easier to maintain the program at a later date. အဲ့တော့ logical task ကိုကြည့်ရမယ်။စရုပ်လေးတစ်ခုမှဆိုရင်နော်သွေးခေါ်မှုလုပ်ငန်းစဉ်တစ်ခုထားအောင်မှာဖြစ်တယ်။ဆက်ရူတင်းတိုင်းမှာဆိုရင်เนาะတတ်မှတ်တဲ့เนาะလုပ်ငန်းစဉ်တစ်ခုဆက်ရူတင်းဆိုတော့ဒီ program ရဲ့เนาะခွဲထားတဲ့အစိတ်ပိုင်း program မှာအထူးပြုလုပ်ဆောင်တဲ့ကဏ္ဍတစ်ခုကိုဆောင်ရွက်တာလားဆက်ရူတင်းလို့ခေါ်တယ်။အဲအဲ့ဆက်ရူတင်းဟာဆိုရင်เนาะဒီကတွေးခေါ်ပြီးလုပ်ဆောင်တဲ့လုပ်ငန်းတစ်ခုကိုလုပ်တင်တာလုပ်တင်တာဖြစ်တယ်။အဲတော့တကယ်လို့အဲ့ဒီအလုပ်ကကောင်းကောင်းမို့မလုပ်ဘူးဆိုရင်အဲ့ဒီ program ကဘာမှအမှားဖြစ်နိုင်တယ်။ဒါဆိုရင်ဘယ်နေရာမှားဖြစ်တယ်ဆိုတာကိုလည်းကြည့်ပြီးပြင်ဆင်နိုင်တာဖြစ်တယ်။ဒါကြောင့်မလို့ program ကိုထိမ့်သိမ့်ဖို့ကပို့ပြီးတော့လွယ်တယ်တခုလုံးဆင်းရမှာတယ်ဆိုင်တခုအဲဆက်ရူနဲ့တခုပဲရှင်းရတာပို့ပြီးလွယ်တာဖြစ်တယ်အဲနောက်တစ်ခုက program အမအစိတ်အပိုင်းလိုက်ခွဲခြားထားတယ်နည်းအစိတ်ဆိုင်ခွဲခြားထားခြင်းမေးလိုလိုလည်းပြန်ပြီးယူနေတာသုံးယူနေတာဖြစ်တယ်အဲဒါကြောင့်အဲ့ဒီဆက်ရူတင်းတွေကိုမှနော်ဆက်ရူတစ်ခုကိုကိစ္စတစ်ခုပဲပြုလုပ်ခြင်းအပြင်နော်တခြား program ကိုလည်းပေါင်းစည်းဖို့ကပို့ပြီးလွယ်ကူတယ် one logical task per ဆက်ရူတင်းIs a routine within the program should perform only one logical task. They ensure that if the task is not performed properly, the part of the program in which an error occurred can be quickly identified. This approach also makes the maintenance easier as a change in the processing that involved a routine task can be quickly implemented. One of the aids in the creating a modular program is to allow the reusability.Restricting each subroutine to a single task means that the module can be incorporated into another program more easily. Study ကြတော့ပါလို့ဆို program မှာရှိတဲ့အစိတ်ပိုင်းတွေကိုဖော်ပြမယ်เนาะဘယ်ဟာရေးဖို့လုံနေသေးဆိုတဲ့အချက်လည်းဖော်ပြလာဖြစ်တယ်။အဲဒါကြောင့်မလို့အဲ့ဒီမှာ program ကိုမှာ flow ကိုမှာထိန်းသိမ်းဖို့သုံးတယ် module ကိုနောက်တစ်ခုတွေပိုင်းတွေမှာမသုံးခင်မှာဆိုရင်ဘယ်အစိတ်ပိုင်းကရေးဖို့လိုတယ်ဆိုတာကိုဖော်ပြဖို့သုံးလာဖြစ်တယ်။အဲဒါကြောင့်မလို့တော့program ကိုပြုလုပ်တဲ့အဖွဲ့အနေအားဆိုရင်အဓိက main logic ကမှန်လားမှားလားဆိုတာလဲဆုံးဖြတ်နိုင်တယ်အဲ stat တွေကဆိုရင်ဒါ data တွေကိုစမ်းသပ်ဖို့သုံးတယ်အဲ့တော့ array မှာရှိတဲ့ element တွေသုံးတာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ programmer အနေနဲ့အားဆိုရင် program ကိုစမ်းသပ်နိုင်တဲ့ module တွေကိုနော် module တစ်ခုလုံးပြန်ထုတ်ဖို့မလိုဘဲနဲ့ module တွေစမ်းသပ်နေတာဖြစ်တယ်နောက်ပြီးကိန်းကဏ္ဍတွေကိုစုစည်းနိုင်ရင်ထုတ်ခေါ်နိုင်တာဖြစ်တယ်ဒါကြောင့် program ကနော်ရေးတဲ့အခါမှာဆိုရင်တော့ဒီ array တွေရှိနေတယ်ဆိုရင်အဲ့ဒီမှာနော်ဆိုသူရဲ့အမှတ်တွေပေါ်ပြတဲ့ array တွေရှိနေတဲ့ဆိုရင်အဲစတတ်တဲ့ data တွေကိုလုံးကိုအဲ့ဒီ array ကို stack နဲ့ထည့်လိုက်တယ်ထည့်ချင်ရပြီဒါထုတ်လုပ်တဲ့အမှုအနေနဲ့ဆိုရင်အမှတ်ကောင်မှ len နဲ့ twin လိုက် twin လိုက်ပြီးတော့မှ module ကိုဖတ်ခိုင်းပြီးတော့အလုပ်လုပ်ဆောင်နေတာဖြစ်တယ် stacks are used to represent a part of the program that they yet to be written stack can be used to test the main flow of the program or the module before all parts have been written.This technique allows the programming teams to decide whether the main logic is correct. Stats can also be used to input test data sets such as elements or array. This allows the programmer to test the program or the its modules without the need to create the modules that retrieve and see the data. For example, if the program is being written to process any array of the student marks, the test data items could be put into array by means of stuff.This saves a double pass from the heaven to enter the marks manually or create the modules to read the data from the disks. A flag ကိုသုံးတဲ့အခါမှာဆိုဖက်တရားဆိုပြီး process ကိုလိုလိုဆောင်ရွက်ပြီးသားမဆောင်ရွက်ဘူးလားဆိုတာကိုဖော်ပြဖို့လေသုံးတယ်။သူတို့က boolean variable တွေကသုံးတာဖြစ်တယ်။မှန်လားမှားလားကိုဖော်ပြတာဖြစ်တယ်။အဲဒီမှာ flag action ကိုသုံးပြီးတဲ့အခါမှာဆိုရင်တော့ flag ရဲ့အဓိဋ္ဌာန်အပြောင်းလဲသွားတယ်။
ทรูสว่าผิดตัวเลยไอ้ยังบอกแฟลกก็ต้องได้ขามาสวยนะโปรแกรมเขาเรียนเนี่ยมาแล้วแฟลกก็ต้องในนาผิดเลยแฟลกก็มาดิสกรูดิ้งก็ชาบุเนี่ยต้องในเนี่ยอินดัสก็ชาบุต้องในเนี่ยไอ้ทรูสว่าสิบโปรเซสต์ก็ว่าโรงงานสิ่งก็ว่าลูบิลามลูบิลาสว่าโปรแกรมเนี่ยมาพิจารณาบุเรต้องในไอ้ที่เนาะแฟลกก็ชี้นี่บอกมือดีมาเลยส่งเช่าเชื่อพิลูดับผิดเลยไอ้เราอุมาพิจารณาลูกมาเดียวว่าสวย เราอธิบายทำไมเราดูแลไม่ดูแลพอเพียงในนี้เอ็ดดี้ขามาเนาะแฟลกก็ต้องมีพิธีที่เราเนาะลูกค้าก็ยังได้รับผิดเลยแฟลกที่เราส่งรับโปรแกรมสั่นตาเด็กที่มาเลยต้องมีรับผิดเลยเราไอ้โปรแกรมว่าชีเดสเซชันเนี่ยสิ่งเป็นทุกว่าเราดูแลไม่ดูแลสั่นตาบริไอ้สเปซไอ้ชิมาส่วนพิจารณาผิดในเรื่องส่วนเอ็ดดี้มาแฟลกก็ฟ้องพิจารณาผิดเลยเราไอ้ที่เราโฟล์กก็สิ่งเป็นอะไรมันในเรื่องส่วนเราไอ้เสียงก็งงในเรื่องสุรามาผิดเลย ไอ้เดี๋ยวมึงก็กูลูกเด็กขามาเลยแฟลกเดียทรูพินเลยเดี๋ยวกูจะคุยกับเรื่องมึงเลยแฟลกก็ฟ้องไปพินเลยตัดพินเลยไอ้เดี๋ยวมึงไอ้ที่กูมาชี้เดี๋ยวอันนี้ท่าที่จีบูเลยตัดแฟลกก็ต้องอยู่ตัดพินเลย Flex are very well that indicate the whether a process has been carried out or not. They are generally in a boolean variable that is initialized to false when the flag action has been carried out. The setup of flag is a change to a true. It's possible to use the flags that are not boolean. For example, a flag can be used in such routine to hold the index of the found item. Flags are used within the program to indicate whether or not a process has been carried out. Decision can then be made on the state of the flag. For example, a flag is used to indicate whether the employee has worked during the week. The flag can then be tested to determine whether the wage calculation module is used or not. Flags are also useful tools during the testing phase of the program development. They can be used to determine whether a particular program session has been executed or not. If the session is suspected of the causing the problem, the flag is set to false before the session is to be executed. A statement that sets the flag to true is placed within the session of the code. Thus, if the code is executed, the flag becomes true. If it is not executed, the flag remains false. The flag can then be tested to see whether the code assessment was executed. คุณพิจารณาแค่อะไรเราโปรแกรมสั่นตัดเด็กขามาชี้เลยเนาะโปรแกรมสั่นตัดเด็กเส้นนี้โปรแกรมมาเรียกขามาส่วนเป็นเส้นนี้ก็เป็นสั่นตัดเด็กสุดเลยเราอินดิคมาด่าดีไอ้ยาวพี่เด็กเราดีวีดีโอโอเชียงบีโดปอปอนิสเลลีลามาพี่เด็ก Now I have told you about that program's design so that the indicators to determine the program status. Now based on these video, you need to further study the PowerPoint slides.